Mikhalda Khana Chainaba Yaudanaba, Manipur Ladiba Club Organization Sing, Meira Paibi Mai Ben Sing Amadi, Ladiba Mahiroi Lup Kayana, Mikhalga Mari Lainaba, Tabak Singda, Yausiloi Dabani Amadi, Maruiba Todang Sing Tamak, Lomina Sihaina, Amukogi President Nando Luang Fondo Kray, Wafama Sing Asi, Slukogi, Taramari Rakshuba, Foundation Dega Mari Lainana, LKWC, Langtawal Kunja, Makhalekai the Pangtokiba Toramadu the Fondo Kibani. Thoramaduda Amukogi President PH Nando Luang, Amuko and Founder President Slukogi W Gonendro Amadi, Atayatopa Sluko Amadi Amukogi Marui Bamyoi Kiana Thoramadubu Sarukyaki. Thoramadugi Makha Tarakpada PH Nandona, Lairiba CSO Sing Club Sing Amadi Imai Ben Kayana, Masamasana Pukningda Masamasana Pining Bamyoida, Boat Pirabasu, Boat Kinamada, Club Amadi, Makoi Makoigi Organization Singi, Maming Sizanaduna, Boat Chen Jong Batobiganu Haina Suhaiki. Kibagi, Mapok no Mit, Masiga Mailena, Aina Amukogi President Moina, Manipurgi Miamda, Maruina, Manipurgi Local Club Sing, Meira Paibi, Amadi Student Organization Singda, Tamjani Wafamdi, Hausi, Manipurgi, Janen. Assembly election koi trying to subasi lakle machine maramuraga koi board ki mayam p semna matam sida koi local club sing Meira Paibi sing the student organization singi thobuba luching kaya si magi candidate singi pamjaba candidate singi kanna chengna chongra parasina Manipur da koi gi mayam gi dam kane chen chong leiriba koi gi CSO sing adagi lokino sing koi Meira Paibi sing student organization sing da kana gumna Wapun kaya activism kaya lakwa hore masina maramuraga ikoina maruina local club singda thobu birabi chinau singna jumba hairiba election lachida yamne na haktingna chin chombugi mahuta mana pamjaba mawonga vote pijabadi thoidona kaibalete adu kana gumba political party amgina daga candidate amagi adumba club ki mingsina raga thomi daga akoi gi thabak chen ba chongba sina Manipura local club singi amadi CSO singi masaga ama thiele maramduna Tongan problem kaya election ke maile na tholi be mayam se masi khamna ba masi thingna ba election da anpian min seasonary ba mayai ka ba chinjak seasonary ba sumba mayam khana chene ba mayam thingna bona ba da koi local club sing sina Meira Paibi mai ben sing sina mai onjan si ai koi na thingga da ba kham ga da ba local club sing Meira Paibi sing CSO sing sina vote yoksel le ga di ai koi hai hojik thoi ba Manipur thoi ba election ke maile ba problem sing asi thingba ngamoi maram da ai koi ngasi